Bu, Bu. Eh, tolong, apo, masyarakat foto kan, tipis kan, masuak kan, sebelum tanggal 6 kan. Iya. Lah masuak, lah, yang kita lah di sini. Wartawan kan. Oh iya, ayo, ada biaya apa? Ah, ini kan apa, jadi konfirmasi kau ni, caknyo kan. Iya. Oh, semua kegiatan ini ko di apo? Iya. Alhamdulillah tu je nah. Tapi jan cameh lo nilai caknyo nah. Ini dak ado piti doh, Is, untuk pariwara caknyo kan. Ka apo tu? Ah, emas ko emas bayo ni caknyo nah. Tapi batangi wak buek satu. Tapi awak SPJ. Indak. Betul, tapi emas kalau mambuek mama, tapi jan awak dak usah lah. Kan ndak sado yang di emas tu, ndak. Di emas yang di SPJ, awak SPJ. Awak kan ndak ado biaya apo tu. Ado. Ado. Awak gi aja nyo, tapi yo dak inyo awak gi nah. Kalau inyo, inyo cari wartawan lain, Bu. Wartawan lain, lain, iya. Usah. Jadi media lain aja. Akhir apa tu, Bu? Beko awak konfirmasi awak jo Rona, yang dak dapek di Rona awak gi. Iya. Ya. Awak bara dana tu, awak sejuta. Kalau pariwara ko 2,5 juta. Ado. Halo, Ir. Ah, ya, Ir. Bulan, tanggal 9 Oktober awak launching di Jawi tu, Ir. Tanggal itu sudah sekarang. Ya. Kalau itu sudah SK kan. Iya, SK kepala dinas lu keluar. Dia minta, jadi nomornya ndak perlu Ir kirim, minta ambil nomor cek lu, nomor SK ko. Ah, ya, nomornya tu mundur ke belakang lu dah, Ir. 2017 mah. Iya, 2017, Ir cari nomor cek. Ah, itu nan ka awak kirim ka itu, ka pusat. Hah? Iya. Ah, kalau untuk kateh nan SK Bupati, awak buek di Januari 2018 kali nah. Ah, itu lah, Ir. Itu je bunyi ndak bagai dah, bukan SK Bupati dah lah. Jadi SK kan dia boleh. Oh, dia talent staff, talent staff di Loli nah. Tanggal bara dulu naik talent staff? Oh, talent staff. Berarti sebelum itu lah naik talent staff, apa nah? Kalau co itu tanahnyo, ya, urang pengembangan lah naik talent staff dulu nah. Kalau co itu anak katokan jauah dari buai. Kini baitu malah. Ayo, dah 6 juta. Tarangkan mana pado ayah. Tapi di lembaga adat, katanya apa, publikasi, mesti bisa masuk.